ke masiqhubeke ngizile ngokoshe abafana bashayekile. So ake hathi ke bafika kulaa mama apparently yedwa uyabheka isigonzo yabo, because she's a baker apparently gqiba xa ngenani, because akanamyeni akanamntana akanagada akanantsha akanagipha akanabhoko akanankomo akananto. So ke ngoku hayi ke bafika bakhwaza egeyithini yabo, bakhwaza mama Cawe yabo, mama Cawe waphuma umama Cawe yabo. Mama Cawe ke ngoku yantoni unxibe igawuni mama Cawe yabo, because pho ndathi nxiba igawuni emini ilanga qatha ubhoyibhoyi but zange bathathele engqondweni. Then hayi bamvulela bangena kumama Cawe. Hayi mama Cawe wabuyisela imoto umva, wajika inika in the perfect position for bathini ihlanjwe. Bangena phezu kwabo, bangena bayihlambisisa le moto, ihlambiseka nayo. Emva kokuba bayihlambisisile le moto ke ngokwathini emva kokuba beyihlambile abathi sigqibile ke mama Cawe sesimatsha ngoku yabo. Athi mama Cawe uba hayi bantwana bam kake nitheste isigonzo, nazi isigonzo sibhekile, I made it so nice. I added vanilla, and on top of the vanilla I added cinnamon. On top of the cinnamon I also chopped bananas and added the bananas to make this muffin explicitly good. Hayi baqomba ke yazi ntoni, masikhale kumama Cawe yabo, because akho nto noko sinayenza yabo. Qhawe lona bamincela babanike noba yi-R50 ebhiya eziyi-2, 1 beer basele siqhubekela yabo. Qha kumama Cawe xa siba akekho kuronga lona mama Cawe, akekho kyo. Ndazi kancane ntoni ixesha engaka nomntu omdala, because that's an awkward situation qala ukhe nomntu omdala angamqhelanga kakhulu mama Cawe. Okanye mhlawumbi babalisela ke uyizapho, but ke bakhe abagqiba mama Cawe, oyi-1 ndicela ndithengele ijusi yabo phaa my friend esitolweni yabo. Hayi ke akho smoko athi hayi ke ndingakuyela, watsho oyi-1 yabo. Qha mama Cawe wathi andicela kuyelo uba ukhona lo ufuna sheke yabo, then ukhona lo ufuna amatshe, mkhethe lo ufuna ahambe wamatshe. Sheke nalo shekileyo silibali mama Cawe sinxibe igawuni, sayinxibile igawuni sayifasile njengoJackie Chan. After lo way siphumile lo wathi mama Cawe mntanam khona masiyenze, qha ungaxeleli bantu ngale nto yabo. Athi ukuba ndivumile wavuma siyenze le nto ndiyakuthembisa zawuthi saphuma imali zam zepenshini zabe siqengqeleka zizimiliyoni, zizigidigidi, zizidollars, zizinayira, zizirands, ndiza kunika mntanam noba yimali noba yi-10,000 yabo. And mind you ndingalining ibhedi ngoku, and mind you lo mntu usebenza esigele, useyasifunda masenje usebenza esigele, uyafunda esigele esikolweni yabo. So 10,000 is a big deal. Phela isikole 10,000 is a big deal, because nama ndikayibambi 10,000. Yabona aba basesikoleni bakayibambi 10,000. So 10,000 uzuyazi uma uyithini, uthenga iLouis Vuitton, uthenga uGucci yabo, uthenga uPuma, uthenga uAdidas, uthenga uNike yabo. Isiphindisheke uthenga iHennessy, uthenge ntoni, uthenga iHennessy, uthenga ntoni lawe, uthenga Cognac, uthenga isigar yabo. Phindisheke yabo, isashekile thina ubhuke mhlawumbi ekugompo, ubhuke ihotele yabo, ngibona umjida yakho and your girlfriends yabo, soniba yi-4, ubhuke table for 4, phindisheke. But ke basingekho lapho banayo icinga 10K, yes 10K nami zixa ndicinge yabo. That's a tempting offer 10K ungasanga wayibona. Hayi ke zandixolela phakama mama Cawe, nto yabo, like udwa phakama mama Cawe slowly khange ingxamele. Ane ibhande legawuni libotshwa kanje, libotshwa njani, 1 2, then mama Cawe wal-untire 1 yabo. So mjito sacinga yena uba ntoni ayifunayo mama Cawe yabo. Phela kula 2 wayeka igawuni yawo mama Cawe yho umjito ukhuza, hayibo mamzo athi mntanam ungakwazi sizayikhawulezisa le nto yabo. Itshomi yakho ikazubuya kashopa igudwanyana ndayazi, and kathanda ukugcwala phaa yabo, so akazusawukhawuleza sithi tshe.
Eqala ecinga lo mntu and lo mntu akakayenzi ke into yabo i-title deed, so akakayenzi i-title deed, so akayazi benza njani i-title deed, and bengafuni i-title deed yakhe uba isayinwe ngumama Cawe. Iimeseyiji ezingakwenza kanto ebengafuni i-title deed yakhe yokuqala isayinwe ngumama Cawe, befuna i-title deed yakhe yokuqala isayinwe ntoni iyitshere yakhe. But ke ixesha umama Cawe usifuna yona ndixolela ayana ndixolela ndifane ndithenge i-ring light, khona i-ring light endifane ndiba nayo, but ke lokuqala ngomso kuzawuba ngcono ndiyazi. Yesh, I'm trying my best man, but masibele isitori ndibona kakhe ngomso. So hayi ke mama Cawe ndicela mamso, andinokwazi uyenza le nto, nokwazi tu ndicela uxolo mamso, ndiyeka ndicela ndiyeke. Mama Cawe sayifuna le nto. Mama Cawe unxiba ilenjereni ered, ilenjereni ered. Le lenjereni ered ayikanto like ayikanxitywa, yabo. So le lenjereni intsha, brand new from the box. Uyabonakala ilenjereni ered, iyazibonakalela ilenjereni ered. So athi Mama Cawe ndiyacela mntanam, oyini mntanam, walizamphakama esitulweni Mama Cawe mbamba ngesandla. Hayibo, wenza ntoni ngoku lo mama? Ndiyazama usijikisha. Mama Church, please let me go. Yabo, Mama Church, please my child. Please my child. I just want to feel you one time. I just want to feel you for a minimum of 10 minutes and a maximum of 15 minutes so that you can let go of me, so I can give you your money. There are huge things that you can do with this, man. Think of the possibilities. Think of, yo, Mama Cawe, I'm tempted, man. But luckily, yangentshomi yakhe. Sebuyile xa bebaleka nayo leka kuyoyika lokho yazi mntu because xa isitha kuMama Cawe lenjeren. Mama Cawe ke mama in panic. Athi ngena mntanam, ngena mntanam. Ndaziphathile.